Good Morning Zomi hong en nu le pa, u le nau, a kuamah khempeuh zingsang pha ci-in ah Good Morning Zomi program panin ah na khut taklam uh hong len in ah hong muak ung ei. Tuni in ah na khanlawhte nuam in ah Topa'n thathak tawh zingsang ah khanlawhna nuam hong pia ding cih lametna tawh hong hopih ung. Hi in ah tuni Good Morning Zomi panin ah eite tawh hun hong zangkhawm ding ahi, hiah Pa Sing hi in ah, Pa Sing pen bang hang tuni eite tawh hong om thei hiam cih a thu in pen Zomi sungah a diakdiak ah America a tung ei Zomite sungah millionaire a cih Mangte'n ei Kawlgam lamah i gen millionaire a cih pen kitam nai het lo a, ahi hang Pasian in thupha hong piaksak in ah hih i Pa Sing in ah nung sawt lai lo deuh khat in ah millionaire cih, za ci mai ni cih neihna hong nei to ahih manin ah tuni Good Morning pan i lungdampihna bek tham lo in ah i mipite tungah aman hopsawn nop thu hoih thupha tampi nei kha ding ahi ahih manin ah ei Zomite sungah khanlawhna, phattuamna a om theih nadingin ah hih Pa Sing tawh tuni hun zangkhawm ding hi hang. Tua ahih manin ah hih hun tomno sungah phattuamna tampi om ding ahih manin ah hun nong piak a, a tawp dong nong ngaih leh nang a ding thupha tampi om ding hi cih a masa in gen nuam ing ei. Tua ahih manin ah khai le Pa Sing, tuni Good Morning Zomi ah i kithuah theih lungdam hang ei. Lungdam ei sia, tua zong a nih veina nong sapna uh in ah Pasian thupha te hang mah in ah a kimu kik thei suak hangin kei zong lungdam peuhmah ing ei. Hi mah ei, Pa Sing pen nunga Zomi le sumbuk bawlzia cih tawh kisai in ah khatvei kisam ngei in ah tua pen a nih vei Good Morning ang kihelna hi in ah. Tua leh Pa Sing, hiah i mipihte nong theih nading le nang le nang kigenna khat nong nei thei dia? Nei thei mah ning ei. Hih tengah sia na ding le siapa a ding, sia Kaipi a ding letsong khat hong puak dih ning ei. No hun tampi bei. Ka laisai bang hi maw ka hia hih? Millionaire man ci lian ve e. Zimui. A lai zimui. Hi lungdam ei guai, lungdam ei Pa Sing. Sia Kaipi zong tuni a man lohna vai khat tawh kihel thei lo hi mah ta se leh ama ding letsong om ei in ah, sia nang a ding zong om ei. In ah mai kal ciang Sia Kaipi hong kihel kik ding hi ei. Lungdam ei Pa Sing, Topa'n thupha hong pia hen o. Kei pen ka min Vung Pian Sing hi in ah, ko pen ka pu ka pate pianna pen Anlang khua hi in ah, kei pen Tedim ah suak in ah, hih bangin ah 1999 kum in ah hih USA na tung thei in ah, tua panin ah nuntak khuasak zia ding kisin toto teng tawh hih ciang a tungto ka cih, hih ciang ka cih teh kum 20 cing ta maw, hiah ka tun zawh tua dan hi teh, USA tun zawh in ah kong gen ding vaite pen sia nang hoih na saksak hong dong inla, mipi theih ding kilawm na sak om le zong nangman hong dong zaw inla, kei zong mipi mai-ah pau cih khawng ka siam, ka pau ngei khol loh tawh kong gen ding zong kitukalh gawp in cin nang hoih na saksak hi zaw hen o sia, lungdam ei, a kawm a tek Topa'n thupha hong pia hen o. Phot pah. Amen. Pa Sing pen Tulsa om Myanmar Christian Church, MCC pawlpi mi ah khat hi in ah, Pasian um citak mahmah khat hi cih ken ama thu tawh kisai in gen beh nuam ing ei. Hi in ah tua leh Pa Sing, Mikangte in millionaire a ci uh, ei lamah millionaire a cih, hih millionaire cih kammal zang zaw mai ni in maw, tuni in ah. Millionaire a cihte bang ahi a, amau koi dan a millionaire kipiang thei cih khat nong gen dia ka cih ciang, bangzah a neite millionaire kici a, koi dante millionaire kisam thei ding cih khat i mipite tel ding nong sinpiahsak dih o. Guai, thei mawk khang, inn lam i om lai-in bel million 1 i cihte tatan teng 10 hi lel in, teng 10 nei bel inn lam kitam mahmah in ah. Ahi hang millionaire cih min lah kitam zat khol ken, ahi hang hih lam i tunte bel hia radio, TV show khawng om, Who Want to Be a Millionaire ci-in. Tuate bang a piak uh teh dollar teng 1, teng 10 kim suak ve maw? Seven digit maw? In ah teng 10 cih ding hi lel le millionaire cihte, teng 10 ciang i neih le millionaire cih hi lel in, a nei zong tampi om in cin, i neih loh hang zong a phamawh kei cih hi tuan ken, ahi hang ei ngimna dan le ei utna dan khat tawh i kalsuansuante Pasian in koi ciang tan, hih tan cih ciang khat mate hong pia cih danin ken tel ing. In ah he tua hang hi. Lungdam ei leh. Tua leh Pa Sing, Nang hih million 1 na neih theih nadingin ah nang bang sem a, koi dan nang kipan cih i mipite theih ding kilawm na sakte nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei. Kei pen ka neu tung ua kipan ka pate sumbuk bawl hi in ah, ka nu le ka pate dih mah sani sai ci-in ah hong kithei in ah, neu tunga kipan hih banga sumbawl sumzuak pen a ki-uk ahih lam thei ing. Bang hiam cih leh ka neu lai in ah Kawlpi pana aktui tang 60 ka puak zawh lengleng lai-a Tonsim a pai in ah, ka pu Kai Tung, Kai Za Tung, tua a nungzui in ah aktui khawng Tonsim a zuak a pai ngei ka hi ve. In tua khawng pek pan sumbawl a uk khat hi ning. Tuate ko neu lai-a ka pate gualgualte sum a bawlte ci mawk ni in ah khauthoh kipua in ah, a ki-eng kei in ah, kelan khawng ka puak uh teh, begui khawng pen khauthoh dan a sik lisak in ah, khauthoh pua khawng kineih in, a tua pek pan sumbawl khawng a na uk uk dan ka hi ta ve leh. Ka theih loh hang maw. Tua leh nu le pa mahmah i panpihna le nu le pa nasep tawh kituak a, ka nu bang Tedim ah sumbuk a sai kawm a Tonsim pana sumvom ci hangin India sum rupee te Kawl a pai zo lo ta ding a, Tedim pan a man zi hoih tawh la in ah, ka nu Kawlpi a van la a pai ciang a, a sumvom puasukin Kawl a zi tam ngah zaw cia cih khawng a na semsem. Tua pen neu tunga kipan nu le pa in hong hilh ahih kei loh hang ka muhmuh hi lele maw, a kimuhmuh hi in. Tua khawng mah pana hih dan a ka lungsim hong kipankhia maw. In ah hih bangah million 1 hih nading cih zong a dihkah sum tua zah ka neih mateng cia a kholte ta, hanciamte ta pawl zong hi tuan keng. Ahi hangin ah ka neu tunga kipan ka thu theih khit ciang dong hi ta leh na lianpi limtak, na lian mahmahte pawl sem ding cih bel ken ka uk hi in ah. In hih million 1 ka neih hang zong ka lungsim sungah bangci dih a, tua zah nei ta ka hih teh cih om tuan kei in, bangci hih banga nasep theih nading, tua banga sipuai lungsim nei a ka pai tohtoh cianga le hih USA tun khit cianga mite i suahtakna le a sum uh a tamdan ka theih theih teh ei zong a hi thei ding hi lel lo hi hiam cih ngaihsut teng tawh Pasian thupha tawh hih theih nading khuan a kingah suak ve maw. In tua dan khat in ah a ki-om hi phot ei sia. Ok, tua hih theih nading khuan a cih pen nang nunga interview a bel nang zia hih Tulsa kong song sai khat nei mate. In tua tawh hong piang maw, ahih kei leh bang lampi pana hih sum lom ci mai ning, lom lut thei ahi a? Hih sum lom lutna lian pen a dihkah dena i gen ei ukna tungtawna na kisem toto leh hih bang nasepte tawh sushi kum 10 sem in a million 1 zong cing tuan kei, ka target zong million 1 hi tuan lo maw. Ahi hang sushi sa hoih zawk sem nuam ing cih thu ngenin Pasian kum 10 khit teh hih OK Asian market Tulsa hong hongsak thei. Tua zong kum 10 pha khin. A million min lawh nading zong bangmah om tuan kei. Ahi hang Pasian thupha tawh bel Zomi a kuamah tek i panpihna tawh mate, mipite i nek le dawn ding teng zuak ka hih mana kei pen mipi tawh a kithuah den. Tua teng tawh pai toto in ah, ahi hang hih tu lian a million na i cih vat pen kong gen ngamna zong a thusim zong hi lo le laihte mi khempeuh hih theih hi in ah. Stock, mi a gu zong hi lo, mi van zuaksak zong hi lo, van kham sem zong hi lo. Sayen tawh tihcia kumpi theih, mi khempeuh theih hi le laihte cin mite motivation ka piak nopna khangthak, a dihkah khangthakte, numei, nungakno khangthakte mahmah million a tampi USA a suah theih nading cih khong ka ngaihsut teh hih pen ka gen hang zum khol keng in, kei san nei zaw zong om dia, nei lo zaw zong om dia, ahi hang kei a dihkah kei pen a phucil tampi lakah, mi lakah a genkhia thei suak ka hih teh cihna tawh mi ka deihsak man mahmah zong hi in ah, hih tua million 1 hong cin lian bel stock mate, America USA stock ka leina hang pan hi. Tua pana hong khang hi. Aw, tua le stock na kimawl, na lei zawh ci mai ni, stock ah na invest zawh bang hun cianga hing cing to ahi a, kum bangzah ahih kei leh kha bangzah hun pia na hi a? Hih stock vai bel i theihsa mah bangah phone thak leileng zong app hong kikoihsa lakah stock app khat om den ai ve, Apple bang. Computer khong zong maw. Ei tawh a kisai lo dana en koih den kei inah delete zezen. Inah a hang ka theihtheih teh a tua lo tawh a piang lo ding dan hi zaw hi ve. Inah a tamzaw mi tampi in thei in cin kei ka theih bel sawt inah stock exchange ci mah, Tokyo Exchange, Hong Kong Exchange ci mah, news i et sim om den kei. Thupi lo hi lela kigengen lo dinga thupi ci-a la en bang dia va hih kha lo hiam ci khat khong zong ka lungsim ah om om inah. Ei tawh kisai lo dan khat ah ei om om inah. Ai hang i theihtheih cianga a lawng ka sa zong na hi lo. Inah tua pana hih stock share lei dan ding pen ka lungsim ah hong om lo mahmah inah company kici khempeuh in stock nei lo om lo. A dihkah ko ei Tulsa a nasem Aon company a semte bang kum khat a phak khit nak le stock share a nei a company ten a na pia ngiat uh ahi ve. Ei sang va thei masa zaw in ei theih pen nung deuh in ka lei kipat lian pen 2020 mate March, April kha kipat pawl hi inah. Tua zong ka nau Dalmang mate nung deuh ah zong hiah Good Morning Zomi ah Zoom panin ah interview khin uh. Amah zong million na suak khin. He, kei sang suak masa zaw. In aman zong susi mah sem lai. Kei zong pak leng pasing teu nau pen lamdang ei, a naupa nung deuh mah million na suak tun a u hi inah kuai thupha ngah uh hi ei, lungdam piang ei, zong maw le. Lungdam ei. Inah Dalmang pen kician mahmah inah ko California ka unau va road trip ci inah va pai inah lam tawntungah ka unau va kikumin ken ka lungsimah om hoih ka sak teng. Amau pen India khong pana business tawh buaih ngah khin ahih ciang kei pen buaih ngah lo ka hih cianga ken ka deih dan ka ut dan teng khong kikumkum inah mawtaw hawl kawma cim man kei ve ung aw, uk tuak pian veve hi nu. Inah tua pen 2019 April kha pawl ahi ve. In tua khit ciangah tua bang tua bang om ahih teh lawm aw, stock share khong kisin leng hoih ding hi ka cih pen aman zong a lungsim a na kem suak in tua le nang bang stock share dan khong bang khong hi dei hi a hoih dia um na hiau sing hong ci in ken bel nunga ka gen ngeisa mah bangah Apple kipat cilin stock share tul man lele cin tu zawh kum 15 a phak khit teh million 1 nei ni teh cih dan om ahih teh tu zawh kum 10, kum 15 cianga million 1 i ngah theih nading hong zong in hi phau pong ahi ve. In tua pana tua tawh kikhen le 2020 December kha khawnga ka nau Dalmang inah kiho inah ki-text zel inah mailam sawtpi a ding tun a tawm man lai a hoih ka zonzon le uh sing aw, artificial intelligence cin tua auto computer sung khawng a kithuah AI kicin maw. Tua stock te khong hoih tuak ve uh sing, ai hang na kan lai ning hong ci inah na kan kan uh hoih tuak mai cin ken zong ka et theih bangah en en inah. Ai hang AI lian pen company khempeuh in na nei mawk e. IBM ten zong na nei, Toyota ten zong na nei, computer ten zong na nei, robot company khempeuh in na nei khin ahih ciangah a tua lian share kilei thei lo. Tua teng tawh hih ci pai toto le 2020 March kha pawla Dalmang in U Sing aw, Tesla a cih khat om leuleu ve aw. Tua pen hoih ding hi cin, bang ahi a ka cih leh electric car hi inah, diesel engine, datsi engine zang nawn lo ding tua mawtawte hi leh nang deih dan hi, tu zawh kum tampi cianga dinga leitung bup a kizang ding hi cih teng kikum. Tua le aman na lei khin ziau dan hi. In tuate ken zong a lei dan ding teng dongdong inah kei zong April kha tua Tesla mah hi pi pen hi. In tua hangah Tesla zong a neipa inah mi khempeuh i zat theih dinga thek bangci a share lei theih nadinga stock a hong hi ahih cianga ei zong tua tawh i khantoh theih ahih teh cin kei zong hih vai tawh kisai bel ken kuamah bel tentan pia thei kei ning, kei zong a siam hi lo ka hih teh. Ai hang tua dan teng hi lele sia. Tua le stroke pan Topan thupha hong pia ahi ve maw? In nungkum 2020 a April ci leng kum khat zong cing nai lo in ah, Topan hizah a ngahsak ahi ciang Topa min phat hang ei Pa Sing. In ah tua le tun khat kong dot leuleu nop ah, hih tua na stroke ah million khat cing ta ei cih, ci mai leng million na suak ta cih na theih ni in ah na lungsim sungah koi dan ah na feel, na khansa a, ahih kei leh tua na hih khit ciang na ngaihsutna a kilamdang khawng, nidang nuntakna lai-ah na ngaihsut leh tua millionaire na suah khit ciang, millionaire na suah khit ciang na ngaihsut dan khawng a kilamdang om hiam? Hih thu nih mate, na theih cil ni na feeling le tua khit cianga leitung na muhzia ci mai ni, na perspective hong kilaih a, tuan a piang le khawng na khansa om hiam o? Ka khansa bel om mah ei. In hong nusiasa paisa ka nu khawng zong kiphawk, i sanggam u le nau teng kiphawk, thu hong ngetsaksak i sia teng kiphawk, i neu lai i sang siate zong kiphawk in ah, ahi hanga ahi sum lian pen zong inn lam dana i pak kinawn nei nai ci hi lo ahih cianga phone sung bek mah hi phot in ah maw. Tua pen a sum lian million khat hong phak a ka nuamna sangin ah maw, nuam lo ka cihna lo, ka lungdam mahmah. Ahi hang a tua million khat ngah theih nadingah hih stock vai tawh kisai sanggam u le nau lawm le gualte huhna a dihkah ka nau Dal Mang i hong i lamlahna tawh kituak a hih kuat, hih zawi, thang siah bang le hih thang, sabengpa bang ahih leh a zawi, a thamat theihna, a samat theihna dinga letnet nei cih a tua dan khat in ah confidence khat bel nei mahmah ing. Tua khit teh ka lungsim sungah bang om lian hiam cih leh, aw, i nuntakna zong hunte sia mahmah, tom mahmah i teh, cidam a nuntak theih nading, kikep theihna ciang a om leh kikem mahmah ni ngei cih khat ka lungsim ah hong om. In mailam a i kalsuan dan dingte zong i seihku zen, ka seihku zen ah hong pai zaw maw. In na planning suaih dan khat hong om sa ing. In kibuai zaw ding dan hi. Tua leh, tua na cih ngei leh, nidang a i neu lai khawng a thi pauh leng bang hih ding ci khawng sa sisa khawng SC ki-at ngei ci leng maw. Tu nang million khat nei ci leng, koi dan a maban ah business na hih sawm a, ahih kei leh na sep ding na lungtup mahmah khat khawng nong gen thei dia? In zong hih stock te bel a kia thei, a khang thei ahih teh ken bel nasep tangtang mah thupi sa ing, na mah sep kul in teh. In bang hang hiam cih leh simple mahmah e. Hih stock share neite pen company nei vive in, a company a khante stock khang hi bek lel ahih ciang, a tua ei a stock bek a kingam awk leng bang lo khat hi leh man lian ding e ei maw, tua ahih ciang a. An kuang khat bang zah ci, za ci, laihpuai e, free ci. A laihpuai ci dan a, a tua a stock bek i hih leh a laihpuai bek tawh kibang sa ing. A an takpi, a company takpi, nasep takpi khat hih manual a na i sep takpi khat a om kei leh piang in um keng. Tua ahih teh mailam ah tampi geelna nei mah ing. Hih saite zong nusia pah ding cih hi tuan kei, na sem toto ding leh a dihkah mailam ah ka lungsim ah hong pawlpi khat bang hiam cih leh, tu laitak a ei Tulsa sungah kua pawl kua pawl hi ta leh siang gen mai leng, pawlpi kikhenna bangna tampi om in ah, kei focus pi pen a upa kuan ngah a kua sia hiam hi zaw lo in, khangnote ka et ciang kei sumbuk ngak ka hih ciang sumbuk ah pawlpi namkim, khua namkim, mi namkim hong pai a ei mite. Khangnote in pen feel uh e maw, feel bad uh e maw. Kikhenna om ciang maw? A kikhenna i om ciang amau ei pawlkhat sungah om ding. Amau khangno khempeuh, amau hih American level a le khangthak dan a na amau na kimu khin. Ei a uliante hang a, a hi cih pen naupangte i a feel bad ding le a mailam khantoh nading a kisuk tawng khak ding lau lua ka hih teh hih. Tua ciang a hih stock te khawng zong pen thatang tawh kisem hi lo lela, i tate computer khawng, game khawng siam mahmah uh a. Hih ahih teh hih khangthak a dihkah, khangthak nungak note, numei note, millionaire tampi hong suah nading pen kei ut mahmah e maw. Inah, tua hanga zong hong gengen hing. Hih pen thatang hi le zong bel kuamah kai ngam kei ning. Laitan hi le zong kuamah kai ngam kei ning. Kei hiah anteh tun kawm, be-ik zuak kawma, pepiuh zuak kawma, kei hih stock kimawl kawm thei ka hih teh, hih sanga Manglai Mangpau a siam, game a siam, computer a siam, i khangthakte peuhmah, a dihkah numei nungak note, millionaire tampi a suah nading pen kei, ken deihsak mahmah hi. Tua hanga zong ka nau Dal Mang kiangah ka gen le aman zong mi deihsak mahmah inah, aman zong ama i a stock a a kah zah, a sup zah khawng lak denin, khangno pawlkhat in tha ngah peuhmah uh e. In tua ciang aman zong mi deihsak inah Discord group khat nei inah maw, ama min pen Desert River ci inah maw, tua sungah lut leng pen Zopau a zong Mangpau thei lo ta ding tengah ahi in, a thei khin ta ding bel kul kei e. A thei nai lo melmel ta ding le khangthak ta ding a deihsakna tawh Zolai bang tawh a at ngiat a ahi in. Cihteh mi deihsakna hang hi, hau kei ta ngei, let kei ta ei, tun no tawmtawm gen ngei cih dan hi kei zaw inah, ken tun million 1 bangmah thei lo, USA tawh million 1 nei thei ka hih leh, stock pan ngah thei ka hih leh, hih tengah a om khangthakten bang dia nei thei lo ding. Tua bang inah mikim khangnoten hih bang khanlawhna thak ong nei leh, a phone kim vuah hih stock exchange app khempeuh ong zang thei nong hi leh, mailam hun teh Zomi sungah i nuntakna ong nuam mahmah ding hi cih khat pen ken deihsak ing. Tua leh hih i khanglui lungsim teng phiatin khangthakte hih digital hunah maw, digital hunah i khangthakte lamto nuam ing, tua pen ka hih theih zah a, a thu tawh panpih nuam ing. Mate. Thupi luai Pa Sing, tua nong gen leh nidang lai khong i sim ngei, thu khong i zak ngei ah, ei Zomite pen thauhlanyi hun lai nangawn a, Zogam ah thauhlanyi koih kul lo hi, amau le amau kihek lel ding hi cih Kawlte nong ciammuih cih khong om in a, cihnopna ei khantoh ding, mi sang ei le ei kihaza zaw thei e maw. In ciammuih man gawtuai lak nang hilh nuam lo in cih khong om, cih khong om in a, tua dan a ia Pa Sing hi zong le, a nau mate, U Dal Mang in deihsak taka i mipite mai-ah kicuan a hiat lo, a neih zah uh le hih bang in a sep ngamhuai dante hong gen ta pen, deihtak i laksiam ding le ei mi sungah mihau hih bang in minam deihsak i om ding pen, thupi mahmah ding le kei bang tin khansa ngah mahmah ngei Pa Sing. Hi in ah, na nuntakna sungah, na dinpih mahmah kammal, hih mipilte gen ahi zongin ah Pasian kammal ci ahi zongin ah thu, a om hiam uh? Om, tampi om in ah, hih ziazua keng in, ahi hangin ah khat gen ding ci nai teh, thuman ding, citak ding, tua mah thupi sa. Thuman ding ci teh, sumbawl ka hih mah bangin ah, sum zong mi ka hih mah bangin ah, Topa Jesu gen mah bang, Caesar sum Caesar pia un la, Pasian sum Pasian pia un. Ken koici lak ziau ka hih ciang hiam cih leh, seh sawm sawm seh khat pia ding. I omna gamgamte i tax, government tax pia ding. I leilai ve maw. Tua ka bulpi hi, thuman limlim ding. In kei tun ka sushi sep zawh, ka Asian market ka hon zawh kum 10 pha in, ka pa hong hilh leh thuman limlim ding ci mawk ahih cianga. In van khawng zong a val hong kikhak khak khawng om e. Gen ding maw, gen lo ding maw, ci na. Gen e. Van hong khak khial uh ci. Ya sum hong la nai kei uh ci, cih khawng ahi zongin. Tua tax khawng zong a man thei pen ding mah a tuatsak in ah ken, bookkeeping khawng nei in ah. Hih tengah pen mawngkhu sem ta kei leng Taiwan ah sum zon theihna tam lua e. In ken a tunga mi hong gen ning e, hih business tamate le sushi sem e hong kuakua ahi zongin ah. Hih private business neite dih ka self employed te. Ei le ei khuala sum i neih sawma i zek ding sang, hih USA ka cihna maw. a khawn khawng khem a deductible tampipi hi a, tawm bek pia a i kipak sang, a khawn manman in pia in tax tampi pia pia in hi leng i credit hoihsak leng, tua credit tungtawn a loan i siauh kik teh, nang kum khat a na khol zawh leh teng khat na khol zawh leh tam mahmah. Ahi hang pongman in ah a khawn sawngin kum khat in 20,000, 30,000, 40,000 pia lecin, nang loan tampi na siauh teh kum khat a na tax piak bangzah ci hong en kik lian ahih ciang, i tax piak tam leh nang bangmah pia lo in hi lecin nang na khol zawh leh teng khat na khol zawh leh hi ding. Ahi hang USA system ah pongman in tax na piak leh, aw, hih pan tax tua zah pia teh income tua zah hi ci-in loan na lak ciang a, a million dollar nangawn loan na ngah nading baih zaw ding cih pen kei updan, kei sandan hi. Sandan bel kibang kei in cin kei sandan kong genna maw. Lungdam hang ei. Tua leh tua dena na gen leh sawm a khat, sawm a khat vai. Tua stock khawng kimawl ciang nang sawm a khat pen koi dan a khia ka cih ciang, ni khat a tua zah met zel ci leng, bangtan a tu teng khia ding cih dan a khensatna nei na, ahih kei leh, tun gen a 1 million a ciang a, 1 million a cin ciang tua 1 million ai tang khia maw, ahih kei leh tua a kah zahzah a koi dan a khia na hia? Ka ngaihsutna tun zong nungkal deuh ang tung panin ka lungsim ah bel khiat ding ka ngaihsut hi in ah, a zian i stock i kipat cil a i koih khat om ahi ve maw. Tua lo hong lut khempeuh pen a met hi lel ahih teh, tua tung panin ah tax zong dok nai lo in, teng 8 ka met leh 80,000 a khawn, a khawn ci sawm a khat pia ding. Thai ding pia ding cih dan a ken ka khensat tua dan hi ziau lel. A expense a bang om lo hi ve. A hi sungin ahi hang hih stock exchange, hih stock te pen ei a khawng ah i lutsak mateng, i thohkhiat mateng, kumpite zong a tax hong la hi tuan lo. Na thohkhiat bekte hong kila hi in. In ahi hang kei bel zong ka lungdamna le Pasian tungah ka kikamciam ci mai ni maw. Ahih teh hih the first $1 million i ka met teng tungtawnin bel seh sawm sawm seh khat piak sawm ing. In zong a khawn sawng ding khawng zong lau phamawh sa keng, ken sawng lel ding. Sawng tektek lecin mailam hunte loan khawng siau lecin tam ngah tektek ding hi lele. Tua dan a tuat zaw e. Tua le tua stock kimawlte sawm a khat bang hun ah khia ding cih khawng na advice piak nop om hia ka cih ciang, gentehna a tawm lai-a khia ding maw, ahih kei leh a tam ciang a khia ding, bangtan ngimna nei ciang koi dan a hi leh khiat hun cing tam aw? Kei bang bel a kholkhol nuam lo pawl hi ing in, ka sai bang uh bel kha khat khat vei ka piak hi in ahi hang, hih stock te bel quarter earning ci-in ah, quarter sim a a financial report om den e maw, stock khempeuh. A tua earning ciang khat maw, bang ciang khat maw cih ei a mimal takin gelna nei in piapia leng hi lele. I piak kei a i kholkhol le zan ciang bem khawng hi suk le Pasian a pia ngei lo suak dih te maw. A pia nuam ta ding cihna hi. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Hi in ah Pa Sing, tua den a na gen Zomi numei a tampi millionaire suak ding cih pen thupi mahmah in ah, Zomi khempeuh khangno ahi zongin ah sipuai bawl khempeuh tungah na a cian na piak nop, den a te zong bel tampi khavak hi na ngei, ahi hang kisam na sak lai pawlkhat om leh gen lai dih aw. Advice na piak nop. Mihau a tamzaw ka muh teh sum tua zah ka neih mateng a ci sang a nasep hanciamciam in na semsem in ah, stock khawng a lio a stock leilei in ah, a sum bangzah ngah cih nangawn a thei lo a hau tamsa zaw ing. Tua ahih teh khangthakte tha kong piak nop ah, ken tua ni tua kha ciang sum tua zah a mawng ngah ning cih sangin ah nasep hanciam ding, sum khol ding, invest ding. Tua ciangah ei Zomite i mind pen i Kawlgam lungsim puak pen bang hiam cih leh, phakan pai ding, suangto ding, pauh vat ding cih dan. Thi lei ding, pauh vat ding cih dan. Suang khat muko pan lei dingin India puakto dingin tampi met vat ding cih dan i lungsim tua dan om. Thakhat thu a hau nuam maw? Tua pen man lo. Hia Kalate, India te ka pu mel theih khat in ah, kum khat kum nih tawh million na kisuak lo hi ci. Na suah leh zong tua pen lauhuai hi ci. Tuate khangthakte ka hauhpi nop ah step by step hun la ding, planning nei ding, next 10, 15 years, kum 5, kum 10, kum 20 planning nei ding. Tua hileh i planning nei leng zong i nuntak, i nisim nuntakna mi tawh kitawngtawng, kitomtom ci zong om lo ding. Facebook khawng tawh mi tawh kitawngtawng ci zong om lo ding. An ne tui sikan nei taka om ding. Bang hang, ei le ei in plan suai tawm i hih cianga mate i mailam a ding. Tua dan khat in ah Zomi khangthakte tha pia nuam ing. Tua ciangin ah hih pen thatang nasep hi lo, khuak nasep le hih phone sung pana a kisem thei ziau thu ahih teh game bang siam mahmah i tate pasal note bang dollar 100 cash na piak sang a game sunga a phuai puai nambat computer screen tungah puai 8000 a om ding deih zaw ding uh ven. Te a sak lian lecin. Tua ahih cianga kong gen nop ah tuhun pen analog system pana digital system ah transition kal ah ahi ve. A kipia kupiang laitak ahi ve. Tua ahih cianga analog lai-a na hauh kei long hih digital hunah na hauh sawm limlim in, kiban sawm limlim in, na ut a na ut kei zongin, na um a na um kei zongin hih digital hun pen hong pai ta. Cryptocurrency te hong pai ta. Bitcoin cihcih te hong pai ta. In a tawma i theih dingin a khangthakte in ah nidang in ah Amazon hong pian ma in ah Kmart cih khawng, hi a Toys R Us cih khawng ah van tampi kizuak in Amazon hong pian khit cianga tua teng bei ta e. Amazon te pen digital mall suak ve, digital supermarket suak ta. In analog teng bei ta. Tua ahih cianga hih transition kal ah pen i theih ding thupi. Tua hang mahmah zong kei tua ka stock leite zong, stock sung na tampi om e. Ahi hang future ah tu zawh kum 10 cianga leitung a bang piak ding hi cihte pawl focus zaw ing ken maw. Oh, long term plan cih dan khat. Long term plan hi zaw ding. Long term plan limtakin suai peuh leng, a long term ngak ta kei leng, a lai tungah dena ka cih dana a saben na dia thau nei peuh lecin, a hia teng kul lo hi khawng a zong, a hun tomno a zong nang nek khop ding hong luang lel ding a ci kai ve kei. Kei upna dan tua dan hi. A thu a bel hi mah ei ve. Bang a le mi paunak mipilte in zong i hei hiam peuh leh i phuk ciang kimanlang maw. Tua hi le. Thatang zat tam, tam zat kul lo. Hi ei, lungdam ei Pa Sing, tuni a i gen thute thupi thei mahmah ei. Zomi hih lai ngen kha nu le pa u le nau kuamah peuh tha ngah ding le phattuamna khat teitei ngah ding ci-in ah hong lamen ung. Hi na hih i program hong en sungah America pan zong om ding, Kawlgam, Kawlgam, India ahi zongin ah Aussie, Malaysia hih ei Zomi khempeuh hong en ding hi mawk ahih ciang, i tawpna lamah nang na vaikhak nop, tha na piak nop, na lungsim sunga gen ding kisam na sak lai pawlkhat, tha hong piaksak lai dih o, Pa Sing. Inah, tu laitak pen leitung bup ah hih COVID-19 pandemic hang inah a si, a na, a dah, a lungnem mi tampi om inah haksatna, an nek tui dawn a kipan haksatna tuamtuam kawmkal ah hih bangin ah Pasian inah thupha hong pia ahih manin ah a kuamah tek na omna tek pan un ah Topa'n thupha hong pia hen la. Hih hun nunung leitung a siat hang inah bang kei a dingin ah hih hun kikhelna hangin kei a dingin bang phattuamna om ding hiam cih a khuanzi lam en zaw inah hih leitung siatnate tawh dah in kap inah hih nainganzi khawng tawh buai inah hih pawlpi khawng tawh i buaibuai sang inah Pasian um ngiungeu inah hih a piang le hih hun kikhelna sung pan inah mailam ka nuntakna dingin kei a dingin bang hoih ding hiam cih lamah i lungsimte paisak zaw inah hi leng a hoih kei zaw tam leh Australia hi ta leh, Europe lam hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, Asia hi ta leh, USA state tuamtuam pan hi ta leh i ngaihsutnate, i etnate laih inah i mailam hunah kei bang hih leng hoih dinga kei tu laitak ka dinmun bang hiam, tu zawh kum 10 teh mi in bang thu vaihawm hiam cihte focus zaw inah a om thei tek dingin ahi, Good Morning Zomi hong en mimal khempeuh ken kum thak thupha, ka hih theih zah inah hong puak hi ing. Mi khatpeuh inah kilamthakna le phattuamna a ngah khak le cih lunggulhna tawh ahih maninah a telsiam dinginah mimal kim hong lamen ing. Ka lungdam e. Lungdam mahmah ei, Pa Sing. Tuni inah Good Morning Zomi ngen nu le pa, u le nau a kuamah khempeuh hih i program tungtawn inah tha ngah inah lungkim dingin hong lamen ing. Hi inah hih bang inah Good Morning Zomi pan thu kigente na theih nop leh kalsim inah Good Morning Zomi Facebook page le YouTube channel pan inah Kawlgam lam nipi khuavak zingsang nai 8, America lam ta ding nipi nitak nai 7 le lang Central Time inah thuthakte hih bang inah holimna om den hi. Tua ahih manin ah Facebook ah like and follow hong hihsak inla, YouTube channel ah subscribe hong hihsak lecin nang kiangah thuthak hong tung den ding hi cih a tawpna hong vaikhak nuam ing inah Good Morning Zomi ah tuni inah hun nong zat leh tha nong piak leh hih bang inah nong et man inah ka lung uh dam mahmah hi ci-in gen phapha nuam ung inah tukal bup Topa nong makaih hen la, na hihna khempeuh gualzawhna le nopsakna Topa nong pia ngiat ta hen aw. Lungdam ei, Topa thupha, maikal kimu kik ni ei.